Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo kulikonse kumene muli pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Ndipo lero tu ndi pa 21 mwezi uja wa Novemba mchaka ichi cha 2022. Ndipo tu lero tu kuli chaka chopambana. Ndipo chaka chake ndi cha amayi athu Mariya. Kudzipereka kwake kwa Mariya kutempire pamene ndithu Mariyayu adapezeka pamaso pake pa Mulungu. Mariya adalankhulana ndi Mulungu koyamba ndipo adamuvomera kuti Ambuye zichitike zimene inu mukufuna. Kuvomera kwake kwa inde ndi kumene lero tikukondwerera koposa, chifukwa iye kunali mkumano wake umene amakumana naye Mulungu koyamba tamukomera mtima. Abale yanga okondeka, kuti mwakonzeka kuvomera inde lero, tiyeni tizipereke kwa Mulungu. Tili Mulungu uja wa 34 pachaka. Tili kumapeto ndithu. Mawu athu amene lero tikuwerenga ndi chivumbulutso mutu wa 14 kuyambira ndime yoyamba kulekeza ndime ya 3, kuwerenganso ndime ya 4 kulekeza ndime ya 5. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mayi Jesse Lyson kuchokera ku St. Teresa Center, Tiyankhuleni, St. Joseph Parish, Kasungu, mu Archdiocese ya Lilongwe. Utenga wathu wabwino ukuchokera pa Luka 21 ndime yake yoyamba kulekeza ndime ya 4. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Paul Lapozo kuchokera ku St. Magdalena Parish, Koche, mu Diocese ya Mangochi. Wambugulo era mawu wambugula chivumbulutso 14 verse 1 mpaka 5 za nyimbo ya anthu owomboledwa. Pambuyo pake nditayang'ana ndidaona mwana wankhosa atayimirira pa phiri la Ziyoni. Pamodzi ndi iye panali anthu 144 olembedwa dzina lake ndiponso dzina la Atate ake pamphumi pawo. Tsono ndidamva liwu lochokera kumwamba longa ngati mkokomo wa madzi ambiri, ndiponso ngati kugunda kwa mphamvu kwa bingu. Liwu limene ndidamvalo linkamveka ngati anthu akuyimba anzeze awo. Anthu aja ankayimba nyimbo za tsopano pamaso pa mpando wachifumu uja ndi pamaso pa zamoyo zinayi zija ndi akulu aja. Panalibe ndi mmodzi yemwe wotha kuphunzira nyimboyo kupatula anthu 144 aja amene anali atawomboledwa mu ukapolo wa m'dziko lapansi. Ndi amenewa amene ankadzisunga angwiro osadziyipitsa ndi akazi. Ndi amenewa amene amatsata mwana wankhosa uja kulikonse kumene akupita. Ndipo amenewa adawomboledwa pakati pa anthu ena onse kuti akhale oyambirira kuperekedwa kwa Mulungu ndi kwa mwana wankhosa uja. Sadanenepo bodza konse, alibe cholakwa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga oyera monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Ndiwerenga uthenga wa Luka mutu wa 21 kuyambira ndime ya 1 kulekeza ndime ya 4. Pa nthawi yomweyo Yesu atakweza maso adaona anthu olemera akuponya zopereka zawo m'bokosi la ndalama
nyumba ya Mulungu. Adaonanso mayi wina wamasiye akuponyamo tindalama tiwiri. Pamenepo Yesu adati, ndithu ndikunenetsa kuti mayi wamasiye uyu osaukayu waponyamo koposa ena onsewa. Chifukwa ena onsewa angoponyamo zimene atapa pa zochuluka zimene ali nazo. Koma mayi uyu mwa umphawi wake waponyamo zonse zimene anali nazo, ngakhale zimene akadagulira chakudya. Mtenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Abale anga okondeka, ndimanena pamene timayamba mapemphero athu kunena kuti lerotu tikuchita chaka, lerotu tikukondwerera chaka, ndipo chaka chimenechi ndi chaka chokhudzana ndi mayi wathu Mariya. Iye adadzipereka, iye adadzikhutula kwa Mulungu, ndipo adamvomera Mulungu kuchita kufuna kwake. Abale anga okondeka, mayi wathu Mariya ndi mayi mmodzi amene amatipatsa chitsanzo chabwino mu mpingo wathu. Ndipo lero chitsanzo chake nchokoma, chifukwa akufuna kuti ife tizikhala okonzeka kuchita kufuna kwake kwa Mulungu. Mariya adapezana koyamba ndi Mulungu mnyumba muja ya Mulungu, ndipo mmenemotu iye adavomera inde kufuna kwake kwa Mulungu. Pa ine ndakonzeka kumgwirira Mulungu, ndakonzeka kupereka mtima wanga, ndakonzeka kupereka zanga zonse zimene ndili nazo. Amayi anga, abambo anga, mchimwene wanga, inu Akhristu amzanga, kodi ndife amene tazipereka kwathunthu pamaso pake pa Mulungu? Kodi ndife amene tili wokonzeka kuchita kufuna kwa Mulungu nthawi zonse? Amayi athu Mariya ndi chitsanzo. N'chifukwa chake mpingo wathu wa Katolika umagwiritsitsa amayi Mariya kuti atiphunzitse za ukhristu wawo, atiphunzitse za chikondi chawo kwa Mulungu, chifukwa chikondi chake chinali chopambana. Sanayang'anire Mariya kuti ine ndafusiridwa mbeta, sanayang'anire Mariya kuti kodi ineyo ndili pati, kodi ine mwina mwake mtsogolo munzakhala kuti anali tukantsikana ndithu. Koma Mulungu adampatsa kuti ndithu iwe, adamukomera mtima, adamukonda. Tikuoneni inu Mariya, inu mayi wa Ambuye Yesu. Abale yanga okondeka, kodi mwadzipereka motani? Kodi kumpingo kwanu mukudzipereka motani? Kodi kuparishi kwanu, kodi muli mana mwanu, kodi kumagulu kwanu mukudzipereka motani kwa Mulungu? Lerotu akufuna mayi Mariya kuti iwo ndife tidzipereke kwathunthu. Lero mawu athu amene tikuwerenga onse akutithandiza kuti tikhale anthu okhala okonzeka kupereka zimene tili nazo kwa Mulungu. Mariya adapereka, nanga inu mupereka cha? Ine ndakonzeka kupereka zimene ndili nazo, inunso mukonzeka kupereka zimene muli nazo. Ndipo Mulungu amatipatsa zambiri. Mulungu amatipatsa madalitso osiyanasiyana, ndipo sitingawerenge ayi. Adayimba wina, sindiyimba nyimbo ayi, koma adayimba kuti werenga madalitso ako, uwerenge iweyo madalitso ako amene Mulungu adakupatsa. Ndi angati, ndi ochuluka bwanji? Ndipo ukatero ndi uone kuti Mulungu ndikumpasa zotani. Nyimbo yathu ndizambwezera cha, ndizambwezera chani ine yawe, ndizambwezera chani Mulungu amatichitira zambiri. Mariya wabwezera kale moyo wake. Wandipasa zinthu zambiri, wandipasa chuma, wandipasa moyo, wandipasa banja, wandipasa ntchito, wandipasa madigiri, madiploma, wandipasa zambiri. Kodi Mulungu ndimpasa chani tsono? Ndizambwezera zimene ndili nazo, ndizambwezera zimene ndili nazo. Timampempha Mulungu nthawi zambiri, kumangompempha basi, Ambuye ndipatse chakuti, Ambuye ndipatse chakuti, Ambuye ndi maso ana, Ambuye ndi maso madalitso anu, taona ndikukalemba interview, taona ndikukapanga chakuti. Kodi zonse zimene timampempha Mulungu akatipatsa timapitanso kwa iye, kapena timazipereka mwa mtundu wanji kwa enanso? Ndaonapo ine anthu akuphunzitsidwa masukulu, anthu akulipiridwa masukulu, nkumaliza ku sekondari, ku college, aja mpaka na kunchito. Koma mbuyo pache
Munthu uja amene amalipirira sukulu osankumbukira nkomwe. Olo ndi tsiku limodzi lokaliyendera kuti yayi sukulu mmandiphunzitsa ija yapindulatu motere. Sukulu mmandipangira ija ilitu motere. Ndili nazo izi. Sikuti kumafuna kubwezera ayi koma kuthokoza. Mulungu tinayenera kumamthokoza. Mulungu timayenera kumampasa zikomo. Mnanji chifukwa cha moyo wa ulere umene iye adatipatsa tinayenera kumamthokoza Mulungu. Lero Mulungu afuna kutiphunzitsa kupereka. Lero Mulungu afuna kutiphunzitsa kumpasa zake za Mulungu. Amatipasa mphatso zosiyana-siyana zimene amafuna kuti ife tsiku ndi tsiku tigawirenso ena. Muli nchiyani bambo? Muli nchiyani mayi? Chimene muyenera kumgawiranso mnzanu, chimene muyenera kumpasa mnzanu wosowa. Pa Mulungutu tikapamene tipereka, Mulungu amatipatsanso. Mulungu amatibwezera. Munthu amene umampasa zako, iye ujaso amakhala lede wokonzeka kukupasanso zake. Mulungu ife pamene tikumpatsa, iyenso amakonzeka kutipatsanso. Ndimaona kakripi kena kake, ndimayang'ana kakripi nanga masiku ano mafola amwe achuluka. Ndimaona kakripi kena kake, kakripi kamene ndithu pali munthu ovutikitsitsa. Anakhala pansi kupemphesa, anakhala tu pansi ndikumadikirira anthu kuti ampatse kanthu, anthu amuthandize. Ndipo nadutsa munthu amene anafuna kuti adutse pamenepa. Kena akakumuna mkulu ameneyi wakhala pansi. Ndi mkulu amene tamuona munthu uyu anafuna kumuyesa mkulu uyu. Ndi anapita pafupi. Ina mwamwena mwaka klipi kameneko mwakaona. Ndi anampeza penje mkumbuza muli bwanja akulu. Hawatili bwino ka inu. Pamenepa inetu panotu ndimapempha kuti amene ali ndi kanthu andigayire, amene ali ndi kanthu andipatseko kuti ndikaje ku nyumba. Amayi anga ndi ovutika, bambo anga ndi ovutika. Ndi ndimakhala pano timeneke ndikapeza ndi amayi anga ndi bambo anga tikadye kanthu. Abale ngokondeka zimene anachita munthu uyu amene amamfusayo akuti nanga iwe nanenso ndine wovutika. Ulibe ule pamene popo tindalama toti undithandize nanenso ndimangofuna kaka 5 kwacha koka ndikagulire nanenso kanthu. Inu zimene anachita munthu opemphesayo anangolowesa mthumba ndikutenga kandalama konse kamene anali nako ndikumpatsa amene amapempha uja, amene ananena kuti akhale othandiza uja. Ndipo atampatsa uyu atatenga zimenezi anapita mu shopu ndikukagula zinthu zambirimbiri zakudya, achina bread, achina sobo, zambirimbiri kuzigulagula ndikupita nazo zonse ma chocolate pamenepo. Panalitu zinthu pamenepo za bagi, mabagi awiri akupita nazo. Ndipo akamuuza munthu uja, munthu uyu amene anapereka osauka uja, amene anapereka kandalama kamene kakuti iwe ndalama yako ijatu ine ndimakufuna kuti ndikaonjezere ndikugulire zinthu izi. Ndi anampasa zinthu zambiri zochuluka. Munthu uja kudabwa, nefe ndakupasa ndalama ichipale yayi. Kupereka umene unandipatsa ndaonjezerapo. Mulungu amatero. Izi kumukwambiri ampasa so ndalama, ampasa so zambiri. Agambe kuti yayi ala nunguja mkulungwa ndithu apa ngati ndira mwine wakunyumba utamanga ulendo kumapita kwawo. Bale yanga kondeka kupereka, kupatsa ndi kuyika. Lero Mulungu akutiphunzitsa zimenezi. Atutiphunzitsa zimenezi kuti kupayika kwathu kusakhale koyang'anira nyengo, koyang'anira nthawi, kuti kodi awa ali ndi chani, awa ali ndi chani ndenda apatse ndagayire. Kupereka kwathu kukhale kochokera pansi pa mtima. Pamene kumpasa nzako uze kuti ukudzala zimene iwe utazakulole tsiku lina. Mulungu amaona, Mulungu amamva, Mulungu amachita. Njepake ife nthawi zonse tiyenera kukhala pa Mulungu wathu kuti tichite zokondweretsa iyeyo. Abalanga kondeka lero mutenga wathu mukufanafana ndithu kwambiri ndi zimene ndalongosola apa za munthu uyu. Lero tu mchalichi Yesu Kristu walowa mchalichi lero. Ndipo mchalichi mmenemu anthu akupereka mitima aperekera masiku onse. Na inatu lero Mulungu akutiphunzitsa kugawira, akutiphunzitsa kupatsa zimene ife tili nazo, akutiphunzitsa kukhuthula zimene tili nazo pomkondweretsa Mulungu. Ati mchali chimenemu anthu amakapereka iya nyimbo inayambika ayambe kumbuyoko, ayambe kumbuyoko kukapereka. Ndakuti tikumapita achina mahimu, madona ndi mabwana kukapereka ndalama zawo. Ndamapereka ndithu mbale menemu, kumapereka mbale menemu. Yesu Kristu akungoona, akungoyang'anira. Ndipo kenaka kunapezeka kuti kumapeto kwake mayi wamasiye ovutika, mwinanso amayenda mosimpina, mwinanso amayenda movutikira. Kandalama kake kochepa ndalama tiwiri
Tindrama tokhatu zimene anali nato pa mpango pake. Ndipo atafika kopereka anakutula maziwa magogo mmene amachitira mwina nsalu yonse kuti kuyimasula ndi kukutula chimene anali nacho. Tindrama tonse tikuitija kutiponya momwemo. Abale ngokondeka, Yesu Kristu lero akukamba, Yesu Kristu lero akunena, akulankhula kuti mayi uyu wabwerera kwawo atapereka moyenerera. Le mayi uyu akupita kwawo wapereka nditu kuposera ena onse. Yesu Kristu wamuyamikira, Yesu Kristu wamutamandira mayi ameneyu. Manena tsiunakepo mpano nena kuti nditu kupereka, tine kupereka ndi mtima chimene tili nacho timpatse Mulungu. Zamawa zikhala zake zamawa za Mulungu. Muntu amatakukhala nitwali ndi ndrama mtumbamu nditu kuti kusakasaka mpano kuti apereke 20 kwacha, apereke 50 kwacha, apereke 100 kwacha. Taona ni ndrama yathu mmene ili lero. Ngati ufuna kumpasa Mulungu, mpase mosanamiza. Usakale Safira, usakale Anania, ukale muntu amene kupasa Mulungu zimene iwe uli nazo. Mulungu ndi wodziwa, ukampatsa iye amadziwa mokupasiranso tsiku lina. Mayi uyu lede ameneyu analibe kanthu kunyumba kwake, ndipo anali wamasiye, koma anaganiza kuti ine ndimpase zonse Mulungu, ndipereke kwa Mulungu zake za Mulungu. Pali anthu amene amapereka chuma chawo cha masiye chonse kumpingo. Ndaonapo ine anthu akuoneka kuti munthu wamwalira ali ndi chuma, anthu ena amatenga chuma chimenechi kuchipereka kumpingo. Anthu kumati chifukwa chani apereka chuma chimenechi kumpingo? Kuononga. Kupereka kwa Mulungu ndi kusunga. Mulungu amaona zankati. Ndifuna nditsirize chonchi. Ndili ndi nzanga. Kwani muchule zina asa muchule zina? Ndi muchula zina. Ndili ndi nzanga. Zina lake Bambo Piruwa. Bambo Piruwa ali ku America pano. Ndipo ndifuna ndikuuzeni zimene zimachitika kuti Mulungu amayang'ana kuti tampasa zotani. Ndipo Mulungu mwina amaona kuti akulu andinamiza. Piruwa ndifuna nene mofulumira. Piruwa amapanga chaka cha unsembe. Atangolendera kumene unsembe ndinayamba ndine. Tandene unsembe iwo analandira motsatira mwake. Ndiye tinali kwina kwake. Kumene makondwerera. Ndikupere pali chakwa yakuna kwali. Ndipo kumene kuja anthu amapereka. Ndipo nene mmango. Anthu amapereka zopereka zawo. Tikwiyo. Anthu akupita kupereka, kumapereka. Kenaka ngati munakuuza nisoni zikomo kwambiri. Tenga nisoni. Ne kumapeto kwake kumabwera MP. Kwadera limenelo nthawi imene sinichula zina MP ne sinichula zina. Awina nthawi imeneyo kuzapereka. Ife kungodzuka kukhako MP ine ndi nzanga Piruwayo tinagundana miyendo. Kugundana miyendo kuti se apatu nde zikubwera ndalama. Nde munthu uja anabwera ndi mkazi wache anapereka mphatso, Piruwa mwalo wa unsembe yezona anthu akuimbira mmanja. Ife tikunyadiranso kuti apapa za MP zigwa apa. Bale yanga kondeka anapereka mphatso, kena kanaitanisa lichero natulusa ndalama mtumba muzambirimbiri. Zindalama kuzaza mmanjamu zindalama. Ndalama yayikulu ya nthawi imeneyo. Nanayamba kuponya imozi 1 2 3 5. Bale yanga kondeka kenaka tamuna akupinda. Ife tikunyadira tili pakati pa unyadira kuvina ndi tukuvina. Tinaona akulongeza ndalama zake zicha na abwezerera so mtumba. Abale yanga kondeka inali nthawi ya chabe imene. Chifukwa ine ndinawinya zukabwanji. Nzanga yone chisimu anango yang'ana pasi chonche kati kuti ndalama azo zinali zathu. Zinati kumudwitsa kumatebu yakanati pasa zonse. Mulungu apachita chimodzimodzi. Timpatse zake za Mulungu. Amayi Maria anadzipereka kwathunthu kwa Mulungu. Tipereke moyo wathu, tipereke zathu zonse kwa Mulungu. Ndipo Mulungu azatipatsa zina. Amen.